Make up sa tagamay. Para buwapo ba. Duty, better sa bukid. Lawat na lang dili, maitom-itom na itong naong. Makadipinsa man eh, kay sunscreen man eh akong gibutang. Una diskarte, basta magamit gani mo pangpaputi sa nawong. Gamit gid man ni uling sunscreen. Di na mo maitom ani, kay itom na daan inyong nawong. Tanawa lang. Mo ni diskarte nako. Mabisag mo adto ko sa among bukiran, di gid kabalo maitom akong nawong. Mao ni sunscreen ako. Tipid ra ni. Ganir ni sa abuhan po nito. Tanawa. Ako sa mong abuhan or sanay dangalan sa inyo dapugan. Mao ni sunscreen ako diri. Diskarte ba? Nang sunscreen ninyo nga mahal kaayo paliton. Gasto na kay na uy. Kani? Way gasto. Dipinsa ni basta magpainit ka. Di gid madaot imong panit, di gid ka maitom. Kay itom naman daan. Ba, ano sunon ninyo? Utok ba? Utok. Pastilan. Bisag itom ta, gwapo gyapon.